Шупашкарти Граждански урамӗнчи ҫул-йӗр халӑха чылай калаҫтаракан объектсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Хальхи вӑхӑтра унта транспортпа ҫӳреме май туса панӑ. Анчах реконструкци ӗҫӗсем хыҫҫӑн урам хӗррипе утмалли ҫулсене йӗркене кӗртсе пӗтереймен-ха. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗн ертӳлӗхӗ тимлӗхре тытать. Унта туса ирттермелли малашнехи ӗҫсене вырӑна ҫитсе тишкерчӗҫ. Ҫуркунне юр ирӗлнӗ май тӗрлӗ ҫӳп-ҫап тата ытти тасамарлӑх куҫ умне тухать. Реконструкци ӗҫӗсем ирттерекен вырӑнта вара лару-тӑру тата та ҫивӗчленет. Граждански урамӗ ҫывӑхӗнче ҫуран ҫӳреме тата халӑх транспорчӗн чарӑнӑвӗсем патне ҫитме чӑрмавлӑ ан пултӑр тесе каҫӑсем йӗркелеҫҫӗ. Анчах та ку ҫеҫ ҫителӗклӗ мар, палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Денис Спирин. Юсав ӗҫӗсем ирттерекен тапхӑр халӑха транспортпа пахалӑхлӑн усӑ курма чӑрмантармалла мар. Чӑваш Енри ҫулсем пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Виталий Земсков каланӑ тӑрӑх, тепӗр икӗ эрнерен тротуарсене йӗркелеме тытӑнма пуҫласшӑн. Унччен вара ҫӳп-ҫапсене пуҫтарса тасатмалла. Пӗрремӗш июльччен вӗҫленет, вӗҫленет пирӗн ҫакӑнта ӗҫ. Ӗҫсем нумай юлмасть. Пӑтӑрмахсем, конечно, вӗсем пур. Пирӗн унта халь сылтӑм сулахай енче халь Кабель сиксе тухрӗ та тоже проектра ҫуккӑ вӑл. Ну, эпир ӑна шутласа кӑларатпӑр та совместно администраципе пӗрле эпир ӑна устранить тӑватпӑр. Так что кунта пӑшӑрханма кирлӗ мар. Хамӑр хамӑра лартнӑ тӗллеве эпир пурнӑҫлатпӑр. Граждански урамӗнче ӗҫсен пысӑк пайне туса пӗтернӗ. Тротуарсене йӗркелесе тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Ҫак ӗҫ йӗркепе пулса пырать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев.